Fáilte chuig an láireacht ghrafice SSM seo ina ndíreafar na príomhphointí de MRB dó, scileanna cur a láthair grafach agus chun de chreisiú. Feidhmeán cur a láthair seo mar chreisiú an bhróisis MRB dó, in rafic na sraithe sóisiúla. Déanamh muid gnóchú na réimsí seo leanas le linn an chur a láthair. An cóhéics de MRB dó, scileanna cur a láthair grafach. Fólam na micléin ribh an MRB. Fólam na micléin le linn an MRB. Agus, bain muid ag scrúdú na chéad chéimeanna eile tar éis don MRB bheith críochnaithe. Agus deireadh ag olbhú do chruinniú AFMA agus bhain fáisteacht ann. Fud an staidéir, tá roinnt íomhána inclicáilte an máscan le doiciméid ábhartha do ghrafic na sraithe sóisiúla. Tá scoláirí na tríú bliana ag leanúint le na neaistir fólama i mbliana agus críochnaigh siad an chéad timthriall iomlán den sonraíocht grafach. Is féidir linn dul chun cinn na fólama agus cineálacha éagsúla measúnacha a eiceáil le cúpla bliana nuas, ag tógáil suas go dtí MRB dó sa tríú bliain, mar aon le comhpháirteanna nua an tionscadal. Tá sé tábhachtach bhairt faoi deara go próisis fólama agus measúnacha iad seo atá mar chuid den toras fólama an dáilta, agus cé go dtarlaíonn siad ag pointe áirithe ama, díontar an ólam go leanúnach tríd aonad fólama a dhíríonn thorthaí fólama leis de an tonreacht grafice. Is acham an sleán anseo a bhfuil fáil an curriculum líne.ie. Chlúdaíonn sé na rán fáirtíocht ná príomhghacaméid cheart ólas a bheith agat orthú, agus chun tagart a dhéanamh dóibh ribh le linn agus tar éis an MRB dó chríochnaigh. Leo sin tá na treoirlínte le haghaidh measúnatha rangmhainithe, na socraithe abhreanaithe le haghaidh MRB-anna, an fearann de MRB dó, agus an tonreacht don ábhar. Is féidir le ngeacáil anseo na príomhghátaí tógiú ón na sonraithe agus an socraithe athbhreanaithe chun an MRB i chríochnaigh. Ní mór an MRB a bheith críochnaithe faoin 8 deireadh fómhair. Ní mór tuairisciúirí sealadacha a bhronnach faoin 15 deireadh fómhair, agus ba chóir go mbeadh cruinnithe AFMA críochnaithe agus tuairisciúirí deireadh bronnta faoi an 12 deireadh fómhair. Imlíonn an sleán anseo an dá bheasúnatha rangmhainithe an raficacha. MRB Hían cumarsáid a dhéanamh tríd sceitiáil agus MRB dó scileanna láireachta graficacha. Tá sé tábhachtach rá nach ócáid éonar iad na MRB-anna, a thógann trí seachtaine as an chairman le chuir gríoch, ach go próisead iad a ritheann cóithreobar le de hagasc agus dólam leanúnach sa seomra ranga. Ba chóir go dúradh MRB dó deis den mhicléin leas amhainte scileanna a bheith fólamtha agus taithí acu sa seomra ranga grafic le líonann chéad agus nó dára bliana, agus iad a orbaint a thuile. Ba chóir do bhúintear iad héana chuir nólas agus tagart leanúnach a dhéanamh don na treoirlínte le haghaidh measúna rangmhainithe in san grafic. Luach agus ról an MRB. In aistir fólamtha an dáilta, tá ról antábhachtach ag an measúna seomra ranga maide le deis agus scóip a sholáthar chun an ran fáirtíocht agus a núinéireacht ar an bhólam a chur chun cinn. Is nóméid MRB dó ag an aistir leanúnach fólama sin. Dúirt sé deis de mhicléin a bheith páirteach, bhólam fracticiúil agus phréin chreoirithe, agus is scileanna leathnú agus iad a chóirt ar aghaidh ina neaistir fólama. Tugann an MRB deis do hacaíocht agus aisiúlas leanúnach, agus banan na scoláirí taithneamh agus gnóthachtáil amach, agus iad ag ghlacha páirte phróisis ólama an bheasúnathe. Tugadh deis do na scoláirí an ngó agus a rán féin a chur an úl, agus iad críochnaithe agus a gcuid i láthair a gcuid oibre.
Ní mór de chruinniú go bhfuil na MRBanna mar aon le gnethe eile den tionreacht deathra timpeall ar príomhscileanna na sraithe sóisiúrí. Is trí honraíocht agus torthaí fólam na grafice a dhéanamid iarracht na hocht prinsipal agus na príomhscileanna a orbairt. Maidir leatsa mar bhúntar, díon iarracht a smaoinemh ar cé acu de na scileanna a bhuailimid ag tabhairt faoi deara, do ghaltaí trí nó MRBanna a ascú ach freisin agus thu ag dearú eispéiréis fólama eile agus éanaid fólama do do rangana. Agus tú ag féchaintear MRB dó mar or bhreathnú, tá cheire phríomhrud nach mór duit a chuineáil san áireamh. Bhain na Mic-Léinn ag déanamh taide ar réimse a bhainne le fearann an tionscadal, SEC don bhliain sin. Cuireann na scoláirí píosa oibre i láthair ina ndéanaar. Is í an inneoig chun an measúnú rangmhainithe a chríochtú ná sí seachtain. Agus féite Mic-Léinn a gcuid oibre a chuir a láthair i réon leathan formáid. Baimid ag tagart na documéid seo agus MRB dó á inóchagan, pleanáil do bheasúnathe rangmhainithe a thugtar ar an documéid seo. Agus tá sé ar fáil leis híomh híréasáin an SSM leiste don ranáin measúnathe grafig. Imlíonn an documéid breathnathe de ranna ábhair agus de bhúntarí ábhair le linn próisis an MRB. I dtéarmaí na rinne ábhair ribh an MRB, ba chóir dóibh an inneog trí seachtaine a chomhaonú, dáta ón chruinnithe AFMA a chomhaonú freisin, agus aontu céhé a bheith mar éisceoir chruinnithe le linn an AFMA. Ó thaobh an bhúntar ábhair ribh an MRB, ba chóir dóibh dul an gleic leis an tonreacht ábhair tríd na torthaí fólama atá beartaithe i de éanad fólama, ba chóir de bhúntarí straiteisí measúnathe formaíocha a isrú agus ar deireadh mac na bhí dhéanamh ar eispéiréis na Mic-Léinn le cur chuige neamhníneach i le torthaí fólama. Breanna muid anois ar bhreithinne le linn phróisis an MRB. Ó thaobh na rinne ábhairde ba chóir duit tacaíocht choláisteach a thairiscint do chomhleacaithe ábhair le linn an phróisis agus comhlé, comhairle agus tacaíocht a spreagadh do chéile. Ó thaobh an múinteoir ábhair le linn an MRB, ba chóir do bhúntarí na scoláirí a chreoadú agus iad ag dul ar aghaidh tríd an pasc. Aisceolalas leanúnacha chóirt do scoláirí agus samplaí féideartha a aithint don chruinniú AFMA. I gás MRB dó, tá trí linsa a chuireann le crochú fianaise an dáilta ar ólam agus ar nochachtáil. Is iad seo taide agus ainealís, ag fiosrú concheapa agus cuir i láthair grafach. Déanamid an nóchú níos mine ar gach ceann de na linsaí seo sa chéad sleamán eile. Is é an chéad linsa a racha Mic-Léinn leit leis ná taide agus ainealís. Leiste den linsa seo is iad na príomhphointí ná scileanna taide ar achar sonraithe, sonraí agus fáisnéis a bhailú ó insaí éagsúla, agus bailú taide príomhúil agus nó taide deisce nó tónaisteach. Ba bhailín a bheabhra duit go bhfuil documéid ábhartha fáilte hanahéin agus ar fáil le ar suíomh gréasáin ag jct.ie a déanamh tacaíocht a thabhairt duit féin agus de Mic-Léinn ina gcuid oibre. Ina measc seo tá tacaíocht á thabhairt de chaide rathúil Mic-Léinn agus mo chreoir deara. Má chlickeann tú ar an íomhás son PowerPoint seo, dheotha tú suíomh gach ceann de na hachmhaithní seo ar chun suíomh gréasáin an JCT. Maide leis an linsa concheapa rá inócha, is iad na príomhphointí ná na concheapa ábhara a bhaineann leis an bhearann a cheann aithint agus a inóchu. Féidir baint a bheith ag concheapa leis an bhearann ina iomláine
nó le gnithe le. Is féidir le miléin tarrant ólas atá anaon, ach ba chóirdómh takeú lena gcuid oibre le taide chun cuir lena nólas a gun cheappa aitheanta. Ba chóir go léireoch miléin fíor thuiscint an bhearann agus ba chóirdómh smaoineamh an bróiséis agus an bpríomh-eolas a bheadh ag teastáil chuna gcuid torthaí a chur in iúl go beacht. Mairúchán, gur féidir teacht aireann na bliana seo curriculum líne.ie. Maidir le linsa trí, cuir I láthair grafach. Cuireadh gach dáilta I láthair go grafach a bhfuil foghlama acu. Cuireadh siad a gcuid oibre féin I láthair chun tuiscint fearsanta a léiriú an eolas agus na smaointe a bhaineann le fearann an tionscadail. Speachtar iad a aithint, cén teolas is fearr a chuireann a gcuid oibre in iúl, agus moltar do scolarí chun meán is éiriúnaí chun é a chuir I láthair a ránú. Is féidir le dáiltaí cuir I láthair a dhéanamh I bhfoireann scríofa, I bhfoireann oidhreacht dhigeiteach, nó I bhfoireann fuime. Tá sé tábhacht a chóir faoi deara áfach, má ranaítear an chluis éireann mar an ormáid go gatha cópháirt ábhairt a bheith in éineacht leis. Maidir le linsa trí cuir I láthair grafach, béidir go gcuirfeá ceist cén fád nach bhfuil formáid san ábhadaithe ann do gháiltaí lena MRB a chuir I láthair. I cheann de phríomhaidhmeanna grafacha na sreatha sóisiúirí a gach miléin a chumasú chun breithiúnas a dhéanamh an mó is fearr trínar féidir leo a gcuid smaointe a léiriú, agus fágtar a seo fuair féin. Ó thaobh go na scolaríe, tugann sé seo 10 don na scolarí a gcuid foghlama a chur in iúl I bhformáid éireann dóibh féin, a scileanna agus a neispéiréis foghlama a chuireann le forbairt na príomhscileanna don tráth óisireach. Cinneadh a dhéanamh an leibhéal gnáthdála. Cuireann miléin a gcuid oibre isteach ag deireadh na fuinneogaití seachtainaí an MRB. Bhíonn sin bronnadh muinteoirí tuairisciúir sealadach físaí oibre gach miléin bunaithe ghinaithe cáilíochta. Tá cheithre tuairisciúil leibhéal gnáthdála I ngach measc na rangmhainithe. Is iad seo, fós le huncais a chomhlíonadh. Éon dul leis na huncais, os cían an na huncais agus eisceachtóla. Moltar go léithach an múinteoir ghinithe cáilíochta ag tosú leis an tuairisciúir is ísle, sé sin fós le huncais a chomhlíonadh. Agus iad a gceithfidh suas I dtreo eisceachtóir, go dtí go sruthann siad an tuairisciúir is fearr a chuireann síos oibre an scoláire atá bheasúna. Breanúid bróiséis seo san chéad chúpla sleamh an eile. Grafach é seo de na ghinithe cáilíochta de MRB dó, fós le huncais a chomhlíonadh. Is féidir le d'fheiceáil anseo bíreach chuntas an guma a bheith obair gháilta chun an leibhéal tuairisciúir seo a bhaint amach. Is sé tábhacht a chomhthóir faoi deara go bhfuil trí fhoinse leiste de gach leibhéal tuairisciúra. Baineann siad go díreach leis na trí líonsa a miléin ag pléileadh. Tá pointe ag gach tuairisciúir a bhaineann le gach ceann de na linsaí seo. Taide agus ainealais, nóchuair chun ceappa, agus cuir I láthair grafach. Tá sé tábhacht a chomhthóir faoi deara go bhfuil ghinithe cáilíochta éagsúla ag MRB féin agus ag MRB dó. Mar sin, bhíonn cinnte go bhfuil na cinn chearta á léamh agad. Is féidir leat a fheiceáil anseo conas a léir scáilíonn na trí líonsa trasna na ghinithe cáilíochta go léir. Taide agus ainealais, nuacha chun ceappa, agus cuir I láthair grafachach. Chun tuairisciúir sealadach a bhronna físa oibre do gháilta, cuimhne tosnú ag an mbun, fós le huncais a chomhlíonadh. Má chomhlíonaíonn písa oibre an scoláire na cruitéir seo go léir sna ghinithe cáilíochta, de leibhéal tuairisciúra,
an sin bogan tú suas go dtí an chéad cheann eile. Is é an chéad chéim ná féchant an ggólíonann sé na gnéthecálaíochta don chéad leibhéal tuairisciúra eile, nó nach ggólíonann. Muna ggólíonann an obair aon cheann de na gnéthecálaíochta den chéad leibhéal tuairisciúra eile, is é an leibhéal roimhe sin, an leibhéal ceart don físa oibre sin. Má hásaíonn an obair chuid de na gnéthecálaíochta san chéad leibhéal tuairisciúra eile, déadach go mbeadh gá le cuir chuige is éiriúnaí a ghlacha, agus féadfar an sa láthair a thabhairt ar aghaidh le haghaidh lé ag an gcruinniú AFMA. Cadaíonn an cur chuige do bhúntaí an tuairisciúr is fearr a roghnú a chuireann síos ar an obair atá á bheasúnú. Cuimhne go tuairisciúr sealadach é seo, agus gur féidir é a athrú tar éis lé a dhéanamh ag cruinniú AFMA. Agus cuimhne freisin go gnéthecálaíochta á gcuid i bhfeidhm agad ar an obair a chuirtear isteach, ní chuig an micléin a bhíonn agat sa rang leat ar bhonn leithúil. B'leanúid anois ar cad a tharló tar éis an MRB. Ó thaobh na rinne ábhairte, ba chóir go mbeadh an cruinniú AFMA an leis de bhí amháin nó ribh a dhéanaí dáta tá leac amach i dtrólínte an CNCN. Ba chóir aiseolalas a thabhairt an na scoláirí, agus machnamh a dhéanamh ar an ábhar ar an taithí san MRB. Ó thaobh an mhúinteoirí ábhairte, ba cheart dóibh tuairisciúirí sealadacha a cheannú páirt a ghlacadh san cruinniú AFMA, athbhreathnú a dhéanamh ar an bhreithneas bunaithe ar thoraigh an chruinnithe AFMA agus tuairisciúirí deire a chuairisciú an sin. Tá sé tábhachtach a thuiscint go dtéann aiseolalas éifeachtach don scoláire ar an tuairisciúr deire a bhrontar tar éis an chruinniú AFMA. Úsáidtear aiseolalas ar láidireachtaí oibre na scoláirí agus ar réimsí le feabhsúchan taú le na bhólan amachán seo. Sa láithríonn leabhrán aiseolalas formaíoch an CNCN ólas ar na treoilínte don na MRB don ghraifik agus tugann sé tacaíocht maidir leis an bróisis AFMA, agus maidir leis aiseolalas formaíoch bríoch a sholáthar do mhicléin. Bí ar an ólas freisin go bhfuil foireann tacaíochta for aimithe na sraithe sóisiúirí nó an JCIS ag cuid eiliúint ar fáil maidir leis an bróisis seo. Seiceáil le de hill ar a gcuid suíomh an JCIS sin suíomh gréasáin le haghaidh an sonraí a fháil ar seo. Luach agus ról an AFMA. Tá ról an tábhachtach ag cruinnithe an AFMA maidir le hárdán a láthair do bhúntaí an dul an mbun plé gairmiúil agus chun cóthuiscinte a Herbert ar cháilíocht ólama na miclé, chomá le aiseolalas formaíoch bríoch a sholáthar. Ó thaobh na forbartha gairmiúlaide, cuireann siad ar an chumas an bhúntaire machnamh a dhéanamh ar a gleachtas gairmiúil, agus conas is féidir teagasc agus fólam ina scoil a absú. Mar sin, cad a tharlaíonn tar éis an chruinniú AFMA. Déadach gach múinteoir éanaid a bhacnamh a dhéanamh ar nó breithúnas atá déanta acu ar an obair na scoláirí atá bunaithe ag thoraigh an chruinnithe sin. Nuair is gá athbhreathnú a dhéanamh ar an leibhéal ghnóthachtála a bronnú ar an obair agus athraithe chuí a dhéanamh mas gá. Tarlaíonn an taifead an sin agus na torthaí a thuairisciú ón MRB agus sa deireadh cuirtear aiseolalas éifeachtach ar fáil don mhicléin, a chuire ar aghaidh i na mnáiste fólama. Sa chuir a láthair seo rinne mar inóchu air. An cóhéics de MRB adó, scileanna chuir a láthair grafach. Fólam na micléin ribh an MRB. Chua fólam na scoláirí isteach san MRB, scrúdamar na céimeanna a ghlacu tar éis an MRB, agus ar deireadh ag olbhú do chruinniú réalta sé sin an AFMA agus an rud fáirtíocht ann.
Ba bhá leis an gcuireann graficí buíochas a glámhar leat as a bheith ranfáiste sa chur amháin seo. Na hí tuile tacaíocht, tóir cuairt le do hill an ranóg teicneolaíochta an suíomh-gréasáin SSSM nó féidir tú dul deagháil le báid an grafice. Is féidir ar sonraí teaghála fháil an gcuid mhuireann ar fad an suíomh seo. Ar míle buíochas leat, slán leat.